Kardom, B News 7 thanbang neli Bapuram Senar, birta angton pen arjupon-ik tha. Lang kethe pen ajok kacheleng atovar kangten adim Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabhat Chandra Taro lapen MLA Rupsing Teron lapen alangli ari asangho atum pen kahumri dam. Ale kecholong ke Karbi Anglong pen angtan kedo atum. Sita aphong aphong hem rit lang kanglum pen kesung kechechak nang ke dak adung arai kedo atum. Lasonsi Nijang Karbi Anglong, Karbi Langpi aroi along, Karbi Langpi Hydroelectric Project dam pangnilo. Bangso a-dam pangnidet pen rihing ame abangke dispur pondetsi koror koror tangka chepalongdunlo. Sita ladak Vothatlangso adung arai kedo atum ke bangso arihing ame anta chethordun longle sita dam lang ketholo pulote Vothatlangso ahavar atumsi akesung chechak nang. Lasonsi nothet jong nini arve kejang kachimit mepin pen ajok dam anghap thoponlo lapen labangso a-dam anghap ketho pen ajok rong rup anta inglumlap lapen tovar hajar anta henolaplo pusi rat atum nangpachinidun lapen laso atovar hem kanglumlap pen aphi pusitame Hydro Project mate Karbi Langpi Electric Project atum nonputa nangkahumri ave puta rat atum nangpachinidun. Sita lapu Karbi Anglong Autonomous Council atum ahin pen ke aphongtin pusitame kahumri dam thekponlong. Lasonsi pini lethot pusitame lang kethe pen kacheleng atovar kangten adim along anta Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabhat Chandra Taro lapen 20 nong Baithalangso MLA Rupsing Teron alanglitum pen humri dam. Lahai kacheleng atovar kangten adim an prapjin pen kaselam ponji aphan EM Taro asangho ahin pen lamchak pitekang. Lapen non B News 7 ahin pen birta angton pen langpon-ik tha. Saraphan bap pon dane jo. এইখিনিতো দ আছে। সেইফালে আহক, সেইটো ৰাস্তা আহক। Laho, laho, lagi nili. Kang sehat pun le kam si itu. La, la, la. Lapu ya, peri nu, la, la, la. Apu kayak itu, ma. Arnold tik la. La, la. Alang ang lam tang diam ke. Diam ke. Box culvert lo pulote chokpon ke. কাৰেণ্ট চাই থাকিব পাৰে। ক'তো পানী ভিতৰত হ'লে এনেকা জোতা চেণ্ডেল লোৱা। Kavar jongsi longthom jongsi tiar pipon pulo tangte ladak permanent solution longponji. Labangke nelitum ta theklonglo, lasi laso aphuthak nelitum authority aphan pupo. Pen to dak DC pen hai chingkilo. Lasi alang pen kachingki ateng abangke disaster management pulote quick action abang nangji. Lasi prapjin pen engineer atum abang laso report abang pidap tani. Laso heta, laso madan thanlo. Prapjin pen laso kam kapachun ponji aphan abangke nelitum ta authority pen CM Karbi Anglong Autonomous Council pen hadak state government matani ta son sa pressure pu, jate yan bosu mo aphi, lason dokok purita, non lason kesung abang, huda nangpo lason lam purita abangke, nelitum puri pon dopo. Pen ladak dak pu kali nangtum chini, non hei nangtum Kopili aroi pen, Kanglum pen, hadak Dak Bosti, Cheng Cheng Bil, kadokave ta, lahai heri lo, lahai dolo, tepi abang laso kesung dolo. Lasi lahai abang dak to dak, DC pen chingvaisi, ta disaster management pen hadak kerap nangji an abangke, non thon lam mop lo pibomlo, lapen thon thaksi, hadak ke nangji ason abangke, engineer atum pen chingvaisi, PPC tovar kaheno ma, delong kaheno ma abangke, mane dak ason thaksi, mane prapjin pen laso alangtum keklem ponji aphan, a-preparation abang klemsi, DC aphan pisi, disaster management pen pita ba akaprek aphan pen pita ke tiyari aphansi itum body pon nangpo, pido nangpo pusi matha. Pachon. Bangso Karbi Langpi a-dam ketho pen ajoksi lapuson akesung kepho nanglo. Sitame labangso a-dam ketho mate labangso Karbi Langpi Hydroelectric Project atum pen lahaihui akesung kerap pu angthek pini arni an thekpon longlelang. Labangso aphuthak nangli ahin pen kopisi pudampo? Labangke hydro project atum an alam abangke ilitum state government atum si correspondent lo. State government atum pipi alam chak tong aphrang pen kachetok, lamdon kachetok, MoU kachetok alam kedun ilitum abang pute la chinidundelang. Ta mo aphrang abang nangli kaningje ason ilitum kadokave tardip rapet pulote kopine ason a-solution ba angthek kone kopine kerap avarsai do pulote ilitum patibok nang. Laso alam chak ke nanglitum aphan nangchipilo, aro ilitum sitame la hydro project laso scheme aphuthak pen ilitum Karbi Anglong arat abatai batai kesung nang. Laso kesung ahut nangkerapdunji aphan ante state government aphan sitame through local MLA akehai pen chinglok ilitum CM sir akehai nanglitum pherangke kadokave ilitum hamphang aso kadokave hamphang kedo-an ilitum arat atum sitame ilitum bor-i rapet pulote chunji bon pusi neli ningthe.